KWP, KWP, KWP. Nyan gét, kan lagi plung-plung gét. Rolling nya gét. Ha, kiban, bang? Waalaikumsalam. Na troh nampak awak polsek, nampak, oh, dari Koramil pih na. Nampak tu. Kiban? Nyoe kan geuba di polsek geuba apa? Troh Bang Bulèe ni. Geuba polsek geuba. Wah, Bang Bulèe jak cok polsek. Lôn telepon polsek bah hana udép. Ha? Lôn telepon keunan bah hana udép apa nyan, nyan. Oh, oke, oke. Oh, nyoe ka troh. Nur Husin. Ya. Lôn telepon polsek, polsek hana udép. Oke, jeuet kah? Umur 27, berarti 20. 20 lé lah. 20 lé. Oh, Ipin tu? Ai, kena bayar, anak ikan apa yang ku? Iya, iya, sayang. Awak Rohingya. Melayu balap. Nyan ban, guys. Melayu balap nah. Nyan ban. Apa ada? Wih, itu dah betul itu kirim. Itu rokok lagi, Pak. Hah? Ya. Guna lam, guna lam. Dia dak pada nerima sedekah lebih. Kan ada juga. Bukan apa ya. Kan nerima sedekah lebih lah ni. Aku lagi ngetik juga. Kan abang ini, ya udah, ngapain tuh? Mau capek kali hari ini, Bang. Pindahin itu semua. Ya. Udah itu, tawasi, oh, marah ya. 60 meter. Tak kira, kamu berapa, Bang? Jom, jom, jom. Okey, siap, siap. Nyang, nyang jabatan tu apa ju? Pana moto? Moto? Nah, guys. Ai puwoe polsek. Ai puwoe polsek, guys. Warungnya. Paling wét-wét.